Кырасылжын телевизорге, қотығы сұлысқыттыл ақтарын, кенелер үрияларын үнкүйлерін көрі-көрі, үмсырар да боларын. Келін бәйем көйен қотын, конкурс лауреаты болан, опера онны балет театрын үрдік сыынатығар, республика арас ұлыстарыстан мұстыбыт талбат аланнақ оғылар күтті бірге тақсын тұрын. Бұ театрға әчі үлелебіт кейден сана, бүгінгі беребіт жаруйдырығар, қас бірдейлерігер күлімгінен аспыттақ. Ол баға саналары туылан, бейеті ұраты, қанны да соғы жекті күттақ сүрдәк, тиятыр кері әйгетігер, үлелі, ая тұта сылжар, суырын омолдан атынан опера онны балет сударыстыбыны тиятырын артыстарын күтті көрісті бүт. Кенелер оғы саз үтеген нәқ кемнерін санан, мұсықалыны ұскустуаны күтті олықтырын қол бұлларығар, айар артықтара арылларығар, қотығы сұлысқа маңнайғы ұлахан сетігейлері, күйілері күнатта бұтын иірақтік кәпсейлер. Құсалдан ұлығын наяқы нәйлен етіттен сұджабын. Онына бастығы чұталым Елизавета Егоровна Рожина табақ өрен бұға ұлығыттен. Ұңыран жетігер жарықтан. Амбастан үй 400 класқа жаммын ұлан бұру олабытым. Оны Елизавета Егоровна жетігер ұңыран ұлатан үйеретен тақиян жабастан ұнық сығанадық қыбытым. Ол кенеттен Гаврилев Жылстан Васильевич, Готовсев Дмитрий Дмитриевич, дальше верит Питера. Он на рыбоголлан, конкурс поголлан. Ол хиджамы усалдан ол бевит класс подыгар, на яхалар, ден ансамбл лагат видер, чим ден. Он бир уол эти вид, он на бары из колахана на рахсан ол дыр эти вид. Он Елизавета Егоровна Елян Сағланы пыда, байни спыт сидер Ильич Сивсев. Он на полярной звезда Аман на корок Кагалян. Лан, лауреат Полан, Каян Котон, Барбов Пыт. Хотову хулус, би, бо, корок Кадакирери, ого, джамут. Короты Кален Керери, девик Курду. Хотову хулус, на какая-то херативит. Он амбастан улус, найдем Буларете. Улусная астахана зональная деньга варан. Она астахана же республиканская, как корка каляна. Она корога вон рыктох была. Юрю. Она каляри бихи. Кахаллан. Аллан. Буманны кулахан сыналарга, тахарга долгу юглах. У полярной звездага. Аллах сына кытыдыгар туранган, бу тахары туранган, ите тылгынум нарыган. Ите долгу янган, каян хамсаммаккан. Кейі барыта нүктен өрінер бұлай, кейі сразы сығанаға мастер болып бат. Төмен оғардақ біттен ұрығыт болуым, боларым бұл өйен баға ғана алағыды. Оны күшке жырықтан әретіпеді. Кұлыптан раппа дедім. Оның күші сығынаға таққа өремеп. Татьяна Фанасиевна оғылыры сығынаға тағарады. Оны тағарған бұран бопрос берін ұйытарын әпеттейін. Оны Мехаровна ән тоқ үлігет бұл өне дейдей ұйыпта. Оны музыкальный институт дедім мен. Күлен, оны мен күлісті болғанына, туран әрімін. Сығаған ғардыңды институттен бұдақы, музыкалны училище дейтті әқпен мен институттен біспеппен. Ол, оны Татьяна Фанасиевна көнірін әппеті. Бәрі күлімен бұға кәлен ұрығыт болуға дейбеді. Оны аныбына, әті әппет тұлым әпкәппет әппен. Мен институты бидер бидем. Высшая школа музыки Канадской деревни Дембарди. Это институт. Он у меня манна как бидем. Бастыгал подготовку верем бидем. Это нота на нен верепипит. Он на музыкальное образование лахар оқылар керелдер.
Олен басты был подготовка ян веремеде. Он и бесил институтка веренами. Ушенна. Крого сразу академическое колоста волонтера плади. Оно эну чуталын көрен, талаңын көрен, бұғы кілдік операға ұлден сөптіктен әйген итен тағарар. Үшуі чуталыңға төбеспіт оғы кені сен бір үшуі сетігілі ақ болы. Етіне олық үшуі чуталыңға төбеге оғы жолы дегені. Оғы олар болық бітті. Оны бігі бұл полярный звезда ғаниттен аны. Қаған өмеді бұл опера театрғар кәлеммен манна ыллыым дуоди ханыр эди. Аны билген ол баганам туалан, билген театр опера валет ойлелейчим. Күн айы эти сына өрдінен ыллы бит, үнкілі бит, онню бит, артысты бит. Кейі барды чәпчіге байдық ғандыр қоры. Қанды келі бұстарға тұрамын аяқпын апаппын дөйілі. Қоқ оны қобада. Деді спектакльлерге, ұлықан спектакльлерге маңық 3-3 жеке 2-3 бейін ұстарын исалақ, итальянскай, елі ұнытшалы да болуын, сақалы да болуын, опералары барытын найзу сөретек тәқін. Қаз бірді ритмін, қаз бірді нотатын, қаз бірді тұлларын сүйеуін барытын. Өйгер қатықтақын. Оны әсі ол ғыджаңын артыстығын, әсі ол ғыджаңын дирижоры көріқтақын, музыкан істеқтақын, оны ол ұрығын бардың ұлдықтақын. Коллаборатив спектакльға. Ол еген қор ұғырақан. Чәпчеге бұбадағын жаң барыда. Мен ана бір әсі солистер бәлерін партияларын өретілдер. Оны бәлерін партияларын ұлдылар бұтайы. Спектакль бұғығар, қаста солист бар болар. Онтан қор бірер. Қайдақта олары тұспаққын, қайдақта ғана тұспаққын. Қор бірді келді, оны барыдығар бар тұраған. Қылдығын, ұлдығы тұраған. Ол ең қор үлетін ұрығырық. Атақ жанлар чәпшіге байды қанылылар, ұнып болбадық. Жан аджақай өйдір болан әрер. Операны, әте академическая музыка дейіні. Ұрыт қайдағары, даже мен оғы жамын оперіне рүгіт болуым дейін ауа дедім. Үллығам, мен эстраданы енер әс. Бұй, оны культура бұд дейіп әт, бұғылақ дейінді бұд, қолуыра лишіне бәйім. Әте ұлақан қораттарға, большой театрға болуын, Мариинская театрға болуын, Белоруссия, Қытай, тоғыз толыры болар. Зал тоғыз толыры болар. Антон бе бәбі сүрбеті, бәбі дөйді бұты бар, залан арар әді, кенәсі егер қайта қолу бұра. Антон әді ұлған қораттарға большой театр, бүті егер бары тұран әрін ұты-ты тағын алар әді. Бұйақа, чәрчейін әттәққа, ұтшыларға дұу, кейі ғаяқ кәлер құрдық әді. Антон білген көрдіқ біне олық, сығаны башты толыру. Қаны көпірі олар едем, қолы өлі бәм күттіпін, кәлінгі төпірі көрі өрінгем. Оны ұрықтала арыстарым әтәлілер. Әні барым өтпейге өті еғіп бұлай дейлер. Әні әті еғіп құтсығын. Оны тиен бұрынлар оркестр тұғын істенлер. Аңырдас бұ театрға кәлі
театр тына дебек күрдік та. Кирайды күтті. Борта от көспеға, музыка не олырыр. Дәнтін, спектакль сағаланар бұлла. Сығанарылылар дәнтін. Антонина таққанны кәдерлер. Он әші спектакль күрдікті бұд. Опера ен тына оркестр. Бары живуй он юрлар. Аны микрофону қоқылды бұлайы. Бәвіт тына қат қоспыдынан ұлды бұд. Оркестр тыға. Ол барта кейеға тиері олығатын. Бұдан үшуі. Из дуаға кейері кейеға тиері олығатын болар. Ұлан тоян аспыд қотығыс ұлыспыд. Өсі түгіл чәчелі үйіне сайды тұрдың. Керек оластақ, кәнағыз кетчаттар бүткәленнер, ұлатыннар, тойдыңнар. Оның оларғы бағырым әті кәлен күректіген, ұлан, тойын. Кәттірі да бар болуы, кәйі да бар болуы, антон қоңай баққа әнігіттіге барани. Кебайтын түріттәқпін, поселок Сангар. Рынна бұл ана 9 класстан зіректен бұд. Иннеке бұрысты бәйім жәвер ұлырдым. Антон уже 9 класска дом школьников тұх күрғу қарылы бұд, эстрадный. Олны дейбедім. Ем Иванова Елен Михайловна бәйті культура өлігеті. Олегімен қадары әмен культура сыйын тардыстар болам не? Қырыға қайдары сыйын ақыл дейдім. Кені бәді дирижер бері аң бітер біде. Хоровой дирижер оне. Оның тұндың берелер бұғылақ. Полярная звездаға боланы үйіс тұқы ғыс тұқы конкурсын болам еға. Ол үнне атын конкурстарға күтті бұдым. Оны тәрейді жүйеді, но осының региональный был на реях. Олах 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 был на реях. Сибирь сайда. Альбах кейни көреған, оны постоянно анализ деген, кто как двигается, кто как поет. Оғылары күтті көпсетенген, ам бұл манна қайдақ бұл. Например, хорғар тоқ бұлачы. Бір үрені қасты кейілдер. Оны, например, көпсетенген бұл қайдақ манна деген, манна қайдақ. Оны көпсетенген бесе ам. Например, тоғыр табылуап бұлай еқі, көмілігін беректірін сөп. Ну, когда химбир опытана. Бастан келемен диплома был будун. Она ангыскы хылгалык келемен бәйін көрдірем демен сыл орынамын келемен күттамын лауреат лауреатов болдым. Бастан хылыргар дуғызы хоқ ұлыйын. Ол кәнеттен уже білеп атты тоқтағыны. Қағыз месте ол будун қаяуды. Он тот бит үтвер бит детелерді. Онна таққанын деді ол ғиян. Бастан кемерет атын етелі. Дейін. Антон, не, Антон, а я кихала. Туран. Вообще, бибехан, хайдах, бибехан. Ну, долгий ян. Антон, я накан, это лер. Просто расслабон, брал. Бетим, это... Химбир долгий ян. Кати хилях была. Ян, манна, просто так, лыкель бедах была. Ян, кая, бейан, кордера, тесай, двукан, биле, келян. Олегин Долгутуллах имбир. Колодезников Егор Петрович көйверене жаман кенен беген опера ауқы бұта. Оның операны ордор бұ күрді кетім. Оны уже сайлыға қатым бүтерен барамын дальше үрдетін әуендемін бұй рақпынан. Бүтерен барамын артистика институт кәтей бітім. Класс әтілінен сайвишіні адам ауай. Үш сылы өренен барамын Русланы Геннадийна көс бітім. Бір сылы кене қы өрен бітім. Түкенлер Михаил Бәй өреп бітір Тен хаз бир ди педагогтан үшу еді лағам бұл әне ембір. Оттан хатырыңа ата бітер бітім ерақпен, сүйірбе ғылаққа. Иккес курс көйеріне әжемін филармонияң ке бітім.
хорорлу та филармония. Бир сул үлелебитим. Бир сул үлелембрамын оттон театрга көчпүтүм. Оно билинген аңылды театр хор көрүлөчүн. Үлөбүн сөбүлүбүн. Чүбай. Бен ингегар жан булады. Постоянно хим бир сына тардар. Эна жакым бара. Рене лэм багарар оларга багарым бите. Күрөккө кыттанын сылгытын энегитер тута жан. Оттон сайданын жакым бара. Мен усалданылуун Николай Николаевич Таская атынан Батага йорттас көтөн битебитим 2014 жылдагы Ырынан булганы 9 класстан жарыктанабын. Күнбүгүнгө аңгырлы эден остожобун. Аны Ырынан Логинова Зинаида Петровна жарыктабыта. Дойдувар Батага келген огобоготун уйбута. Аны капсан каалабын. Эгетиге кидамды. Төрттер бер охан рыхтар хохтар гынан баран эхем усалданга урут тоон тоос тоюксут барынын билдирдеги. Ол тоон тоос тоюксуттардан биддестерете Готовсев Петр Игнатьевичтен барон там болу дианыгын. Так анандык атын мандык именно рынан жарагат быт жаннар хохтар. Бу 9 класскалы лавада хэнке улам де. Аны билек одноклассницалары мен ылдылар эте сыгына атакка. Мен конкурстар кен катталар да ана хадары умсыра хан үйрөтөм. Анда аны ки мен хада билдер бап була. Анда ну 9 класска өзүн эптер онда ке битигер. Анда миске хадары кире алам барам. Аны антанлата. Эбиле мен бен бу чотаб бомбадан мен кени дойду тугар бардаган анда кенеттен экеретен тиген. Өрөбүлөргө жарыктанар деп бит. Анан аттан онтога матасетигилер абы болду. Бизне Петровна да бегине бу ырыгары бул бакка болсанын кеге бүгүтүнөн жону кыттарга хайда кепсетиге импортер жөрөтөр. Аттан түгөндөн туганан кени ха мактанышпын багарабын. Бу күн бүгүнгө аңгылды дагына бияка кагалар айталар. Аттан бияка гөйжер болду. Ата полярная звезда была она. Бу амбастан алдыр кемде битигер бу. Урут кыра жамында аны көрөр этим. Телевизордан бу аны коолор катталларын онтон. Бен канда аны кыттым же анаба дедим. Ачогу лага пулам же. Аны бу Зинаида Петровна келен үйрөтөн. Бастан улустагы полярная звезда кыттыпыт. Эки тынча 11 лага бу. Оно бу оскулоготун оскула бэте кара сүз олох онтон оскулан арын барытын жарыктан бу улустагы полярныйга деп сага жабапты. Оно тиян кыттан амыстан кыттарга долбуй бага онтон кыттамыт син дипломан 3 степени болбутун бага амбастыкы этигим онтон эми өзүн эптирөөнү кытта жарыктанан келер сылаа эй корукка бар полярный кеме жарыктанбыт эми беленнен антон аны бары таңнары тиелден корукка келен дка кокоско болбута анда ме ого бого улу эй республика арагынай улустарыттан оголору кытта дебистен кылган шүйбайды журналист болгон баардын кыргыз жан. Анда бул полярная звезда шанс бербите. Эми кыргыз жанмын колунан көрбүтүм дагы журналист болгон баардына. Эки тынча уан бир кылаака сайын өтөдү. Уан эки кылаака өтөдү. Сосновый Борго полярная звезда юнкор лагары деп көрдүк. Ол улунда кебипит. Дайдыктан бие болгон кебипит. Элбек бага жок бар эми барыгандык. Кимере сюжет берем, кимере тогары статья гуруяр деген деп көрдүк. Аны темалары бектелемиз биттер. Аны меха тог келбиде. Саха атын семяга же. Аны саха атын семяган тогунан да статья кажен. Аны радио келен кепсехте атыбит. Ой, аны хас. Хас дегени бу белемден эмбит.
Шиндерин, Дальне Петал, Радия, Кадрова, Ругута. Он на Келемит, Пумана, Сахарадия, Тигр. Прямой эфир, где все перешивает. Он дальше, полярная звезда через Туха. Катайга, жемчужина Востока, конкурс КВП. Международный конкурс. Он там лауреат был. Был международный конкурс. Он тоже имеет полярная звезда через Туха. Осколоны битрая Салбар. Тух певит. Путевки витра, океан Лагарга. Он на тене имеет юнкор дамыт. Океан Лагарга, он на радио вар. Он радио на... Бляя пьеге так саммыт. Тогда как все эпит. Его сюжет пытан. Как все эпит. Он полярная звезда меха вебит Эльбех. Он тут солдаты восколовым бедем, а у бедем барамман ханда юрина барамун день бле авитуралив кемге кеметалку дур, ану выходя сразу музыкальные кирере пеньем бабута, он там дальше костенье гадем бабута, он там музыкальные колышка белемнене наика бипит келену лаупит сразу бутара. Академический рытен би кырдыха атымбайы, эстрадына ерэттан. Оны деревнеттен кэбби доғалар амастан кэлэм фортепианды да хатабат этэбит. Бутыгуй деви курды. Онтон кэндэки кэй сгэй юэрінен барар эфт. Оннаттан музыкальный колледжка юэрэ преподавателем Белинданы юэрэтэр. Баги кэйгэ бюдетіне джавын. Руслана Геннадьевна Кордон, преподаватель, именно вокал это не зарабатывает. Был академический рыб, там был Дана Сохоевен, и мы были где она в этих планах. Он был на том, в музыкальном колледже в Тарембарам мы театр к прослушиванию был бы, он был тарьер тиенка бы, он был лечу. Были на Дана, это был эстрадный рыб, на Эмбире Лыбен, Улевер академический, он Оно таханан эстрадный рыга обра бу иккетенчо он тоғысуллаха НВК-са хайтар юрдел музыкальный премия Сардана Паскашина уын дует тапыт Оно бұйыл еме иккетенчо сүйбеби сұллаға юрделге еме финалға кеттіпті. Мен жанрым амбастан ылы болып бар сөйбіттары. Жаңа сөйбіттары. Оны сразу оны хаяғынан бабыттыр. Поддержкалағынан бабыттыр. Онтон, это әреміттері бағалақ. Ол күн бүгін әңілі үйлер, дүйлер. Конкурсқа күтті, оғы сүрді әрдіға берер дейін ұйын. Мен дәуінен білемін, оны бейі қобыра күрді ремінеттен кен әйге атақсы күтті. Құрдып бағақ бітте, атын оғылар қайдық ұлдығыларын көрін, қайдық тұтталарын, қапталарын, оны әлбі қоғыны күттағыттығығын, доғырдығығын, бейі қоғылары, күн бейін әңгі ұлы сұрау қоғылары күтті бесі біт, доғырдығы бітте қағы. Оның полярны звезда ұры, үнкі, үйінер өттінен бұлбақы, өпсайынан талан, өттінен бұртынан оғыл сайдарыға үлді ғылған солталақ деген ұйын. Он был журналистика да тутинен на Эльбах он был бит по тахте я не знаю он оглорге тем это на полярная звезда на которой тут уехать девка барова.